Sirimang-rimangion di Minggu Pasca napaonopon tahun B. Pajahau perjolo sian ulau nia ka apostel bidu 10 ayat 25 sahat 26, ayat 24 sahat 75, ayat 44 sahat 40. Pajahau peduahon surat perjolo apostel Yohanes bidu 4 ayat pitu sahat 10. Barita nauli sian Yohanes bidu 15 ayat sia sahat 10 pitu. Ahado ipolana. Pajahau perjolo nasian ulaunya ka apostel patuduhon songo dia hagogon ni todi probadia dihadirion ni aka apostel. Nabadia Lukas namang guriton ulaunya ka apostel patuduhon hagogo nito di purbadia napau saton aka pamula-mula di parngoluan ni aka ruasi dakya di halomoho debata ngolu namar bolak-bolak di jako debatado saluhu jolma narotu ibana tarlumobi narade paubaho dirina tung masayar gado di debata sihol ni jolma na mengelului ibana sudedo jolma marharowan jala tubuh sia debatan alani tung sudedo jolma dapota jabar lahu makilalahon holong jala dohot maka holonge. Apostel Yohanes marhite pajahau paduahon mangodoson rikok ni namar holongan di papatar apostel Yohanes do turi-turian ni haluau ni halak na porsea nunga parjolo di haholongi debata jolmai turi-turian ni haluaun ima pangukapon ni holong ni debata na tung masay bagas dakya masya di debata maka holongi hita jolma tung manotong do holong ni debata songon panidangion di debata ima nama nongos anak kona doh tudina tu parngoluan ni hita jolma. Barita nauli di hari Minggu Pasca napaonoponon patariason songo dia do debata nasatia maka holongi hita jolma. Dung di papatar Yesus hatada nama dok ibana do hawanggur hita ruas nanat nang datingna di patuduh Yesus do ojahan ni hasadauni marado pun salhu jolma ojahan ni hasadauni ima para leon nagok holong jolma na porsia tu debata tung tarojor dorohana maka holongi akadonganna patuduhon holong tuaka donga jolma ima tadda na parsidoho ibana patadahon hakomion ni debata di bagasan parnguduanon holong ni debata ima holong natakas ukap jaladang adong nabuni alani tung saluhu do diuseho debata holong na marhite haroroni anak na Yesus Kristus songol ngolu na maraleale Yesus do akasisianna di patuduho Yesus do holongi tuak kasisianna di bagasan rohana patar takas jala dang adong nabuni dang adong natina bunihon ni Yesus di tonga-tonga niya kasisiani jala di pasah Yesus do ngoluna holan mokop haluaw ni sude jolma omma sorminan ni holong ni debata jala iman nagawe pakirimo ni debata asa masa di ngulu ni akana porsea sada ipola na boy si pahusor-husoron marhite akapajahau di hari Minggu Pasca napaonoponon ima taholongi masude jolma asa sude maka holongi hita di patuduh debatado holong tu hita jolma ima holong naso mardikan holong naso marbolak-bolak di holongi debatado sude jolma asa mangulu jolmai jaladang marahurangan di tongos debatado anakna Yesus Kristus laho mangusehon holongna tu sude jolma
adik nai jolma na berdosa, jolma na jahat, jolma na pogus, jolma na mora na terpijil jalan naso di parohahon. Dang tarasam holong di Yesus maradop pun hita jolma. Ngolu nama kaholongi sude jolma. Dang adong akasaka na bune. Ima gabe ulau ni huria laho patadaho dewata doho patadaho Yesus nago holongi. Holong na somba parbuat, holong na tulus jala na bulus, jala danga dong sakka na buni ima hagogon ni sahalak na marhapor siyaon. Dihirim Yesus do asa saluhut akasisian na nang akan na makihuton ibana boy papatarhon nguluna songone. Ganu jolma iko boy jala tolap makaholongi saluhut jolma di bagasan rohana tulus jala nabulus jala danga dong nabuni jala nahomi. Dihilalah si Petrus do holong ni debata naso mardikani totong do didongani todi perubadia aka aposteli asa margogo nasida maka holongi sude aka jolma di bagasan rohana tulus jala nabulus danga dong nahomi jala danga dong nabune. Maka holongi jolma tuaka paradongan tuaka jolma nabuai mabalos holong dang dihalomoho debata. Maka holongi jolma di bagasan persatokinan jala danga dong ujungna maralo do tu holong nasia Yesus Kristus. Bako na patuduhon holong namar bulak-bulak rohana mardikan jala holong persatokinan ikoma di pasisi jala di pausat sian permuluan ni halak Kristen. Alana tung masai margogo doinon manegai hasadaun ni rumah tangga nang aka horong nadong di permuluanon. Retama hita marsia holongan di bagasan rohana tulus jalan nabulus rohana ukap jala di bagasan rohana somar bolak-bolak jala roha natong gabe maka holongi sude jolma sude do jolma ikot taha holongi jala ikut sudir jolma maka holongi hita Tuhan ma nama masu-masu. Amin.